Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabat. Oh ya, saat ini di desa saya lagi hujan ya sahabat nih. Hujannya sangat deras sahabat, ditambah angin juga sahabat ini. Tuh, anginnya sangat kencang sahabat ini. Oh ya, gimana di tempat sahabat semuanya hujan apa enggak sahabat? Tuh anginnya. Alhamdulillah ini hujan deras sahabat. Masya Allah secepatnya sahabat, suasananya sahabat. Ini anginnya sangat kencang sahabat. Tuh, Masya Allah, dan begitu deras sahabat. Tuh, deras banget sahabat ini sahabat. Oh iya, di sini tuh tadinya ada pohon sahabat, tapi alhamdulillah udah ditebang sahabat. Karena anginnya sangat kencang sahabat di sini sahabat. Masya Allah. Jalan. Alhamdulillah hujan sahabat. Suasana hujan di pedesaan ini sahabat, sore hari sahabat. Ini airnya sahabat, sini sahabat. Tuh, ini ada kandang kambing sahabat. Tuh, kambingnya. Hujan sahabat. Coba aja sahabat hujannya sahabat di sore hari sahabat. Ini ada buah jeruk sahabat tuh. Jeruk baji. Ini sampai jalannya ini sahabat, banyak airnya sahabat. Tuh.
Konten, konten, YouTube. Iya sahabat, akhirnya sampai jalan ke jalan sahabat ini. Deras banget sahabat, hujannya sahabat. Itu kan masih mendung banget sahabat. Tadi siang itu panas banget, tiba-tiba langsung kayak gini sahabat, hujan deras sahabat. Itu kan udah azan asar sahabat. Ini airnya sahabat. Ini rumah baru sahabat nih, baru direnovasi sahabat. Dan ini juga mau ada rumah ya sahabat, baru dibikin pondasi sahabat ini. Bagus ini sahabat, tempatnya sahabat. Iyalah. Iya sahabat. Besok kelamaan semakin kesana sahabat. Ini rumah semua sahabat. Alhamdulillah ini udah mulai nggak hujan sahabat, cuma gerimis lagi. Hah? Alam pedesaan go YouTube. Kang sawari ka Pak? Oh, baru pulang dari kebun ya sahabat, berkebun sahabat. Ya mungkin cukup sekian dulu sahabat video singkat dari saya sahabat. Semoga menghibur Anda semua ya sahabat. Jangan lupa like dan subscribe ya sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.